Hora samanginang pajumpa kita muse di channel YouTube namion marhite aka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita si patol hasota manang sitangi honota di partangyangan nang di parmingguon di tikion patol hason nami tu hita aka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 4 Juni 2027 turpukta sian sada Musa ayat sada saharo di ayat 2 diuduti muse ayat 26 saharo di ayat 20 walu songonoma didok disi dimula ni mulana ditoppa de batama langit dohot tano dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi dungi mangariak-riak matondi ni debata di atas ni aka aek diuduti muse ayat 26 saharo di ayat 20 walu dungi makuling muse ma debata tole mata toppa majol matu miru rupata tudos tu pangalahota asa dirajai dekke akana di laut dohot pidong akana martonga-tonga langit dohot akka dorbia ro di sandok tanaon nang sude gulok-gulok akka namancirir di atas tanaon jadi ditoppa de batama jolma itu miru rupana ditiruaton de bata laho manoppa ibana bawa dohot boru-boru nasida ditoppa dungi di pasu-pasu de batama nasida ninna de batama tu nasida mar pinopari mahamu asa sopar hamu jala gohi hamu sandok tanaon jala patuduk kamu jala rajai hamu deke akana di laut dohot pidong akana martonga-tonga langit ro di sude binatang akana manjirir di atas tanaon olat ni ima sahakna amanginang duk takas hujahami turbukon hupa husur-husur hami aka omma pikiran nami na perjulu gudang du teori taringut tu haja jadi ni portibion awal mula alam semesta tiki parculu sahat kami di New York Amerika Serikat roaka dongan ruas ni huriat tadi si eta jo amang merdalani lau jo hita tu museum Big Bang ninna Big Bangon ima na patol hason ia haja jadi ni portibion ia portibion marhite ledakan yang terjadi beribu berjuta-juta tahun yang lalu membentuk alam semesta dan planet-planet lainnya. Songon ilmu pengetahuan boy mata jahai boy mata jalo nang aka informasi perkembangan taringot tu perjadi bagaimana bumi alam semesta terjadi. Alaisian haporsiaon takasdo dohonota ia portibion alam semesta ima natinopa ni debata rab dohot ton di perwadia dohot Tuhatta Yesus Kristus berfirman mulut taingot di Yohanes. Firman itu adalah Allah sendiri dan firman itu menjadi manusia Tuhan kita Yesus Kristus rabdo di panopauni doho di bata ama nang ton di porbadia bahasa tadok natinopa do portibion sebab Tuhan punya desain adong rancangan adong gambarna adong namisakapi ni debata songon dia do alam semesta portibion dalam perkembangannya disakapi debata sakap naulina denggan jadi Allah menetapkan dulu desain di dalam dirinya di dalam pikirannya dungipe ditoppa termasuk mapanopaun ni jolma manusia ada rencana Tuhan sakap ni debata desain yang indah tujuan dari segala penciptaan itu. Jadi dengan demikian boy duta jahat teori evolusi alaidak tusiha porsiota debata dona manopa jala taida pasti sakap ni debata rencana Tuhan bagi yang ia ciptakan terkhusus bagi manusia. Di ayat 26 taida mamuse
ton di perbadia narap dohot debata dohot anaki manopa jolmai desain ni debata di toppa jolmai tumiru rupana sangat istimewa, berarti taboto jala taauhon di bagasan dirita dibekali debatado jolmai lahum mangula akan adumenggan di portibion dohot mangulahon lomo ni rohana dan menghadapi segala tantangan dalam alam semesta ai alaniaha ala ditoppado jolmai tumiru rupana. Keistimewaan Allah ada dalam diri manusia itu, walaupun sekarang manusia itu sendiri lupa bahwa keistimewaan Allah ada dalam dirinya, rupa ni debata adong di ibana dang diingot ibana bi jaladang diingot ibana na adong rupa ni debata di dongan na jol mana asing na ikon argaan na ikon pasangapon na ikon haholongon na aka ama lupa ya dong doha sangapon ni debata rupa ni Tuhan Yesus Kristus to di porbadia di inata di perempuan istri di amata di anak-anak di semua orang. Sebab kadang kita merasa bahwa kita yang diciptakan segambar dengan Allah, namun orang lain tidak. Bangsa kita yang diciptakan segambar dengan Allah, namun bangsa lain tidak. Dan bui songoniatong. Sudido jol mana tinoppa ni debata, di bagasan tod di perbadia dohot Tuhan Yesus Kristus, adong kesegambaran rupa ni debata. Jadi sangat istimewa. Jala taidama desain rencana Tuhan lahu mangarajai asa dirajai portibion asa marpinopar alayu rohata adong dul sipata adongan manduk mauliate ma merdusa si Adam dohot si Hawa asa gabi adok kita odak semuanya tong sumardusa do pinasida nu ngaidok di bata asa marpinopar. Tuhan punya caranya sendiri, rancangan yang indah dari Tuhan, desain yang indah dan diperlengkapi untuk itu, diperlengkapi disima idauta marhite turbukon amanginang holong ni rohani debata rap dohot anaki dohot ton di perbadia tujol manusia natinopan. Ada desain yang luar biasa, ada rencana yang luar biasa, ada sakap nauli jala rupana sendiri di pasahat di lehon tujol mana tinopanai nakpe gabe kabur magoi daktari datakas alani dosa tai hutta bamuse dung ro Yesus Kristus gabe takas mamuse kese gambaran rupa ni debata di akka na porsea marhite maamanginang huidahami diajak terfuhok kita marhite mingguta na parcolo minggu trinitatis asa takas mananda haguguun ni debata na mano palangit dohot tano rap dohot anaki rap dohot ton di porbadia alai ihutusido mananda holong ni rohani debata nama ngalehon nama perlengkapi nama masu jolma natinopanai molo songo ido holong ni rohani debata di jolma natinopana na parcului ko porsia do hita songo ni do muse holong nanang tuhita nang tinobus ni Tuhan Yesus Kristus nang porsea di panubusion ni Tuhan Yesus Kristus jala di arahoton di perbadia hita mananda debata di holong ni rohana haholongan na do hita perlengkapan na do hita parguguan na do hita di ngulus siganu pari alai ala sudido hita di toppa debata tumir rupana totu hita pe ikon marsiha holongan ma maradopon dongan na asing ima hidahami amanginang anggiat boy mangurupi hita